Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 23 agosto killamanta. San Juan p'ankapi jatunninpi 14, juch'uyninpitaj 6. Kay jinamanta nin Jesús, Jesustaj kuticherqa, Noqa ñan kani, cheqan kajtaj, kawsayta mana pipis Diospi tayanmanchu chayayta atinchu, mana noqanejta risqajta. Jesusqa nisan, noqa cheqan ñan kani, noqa cheqan, noqa kani chay cheqan evangelio nisawanchis. Entonces, hermanos, ni chayrayku pay qhawarikunanchis tiyan Tata Dios la Señor Jesucristollo único sut'in, mana chaymanta noqanchis pantasanchischu payta qhatikuspa. Chayrayku nin pichus noqa kani kay cheqan janaj pachaman chayanapaj nisawanchis. Chayrayku kaypiqa payqa uj ñanta ruwapuwanchis, uj ñanta rikuchipuwanchis, mana ni pi chinkananpaj, uj sut'in ñan. Chay cheqan k'anchay luzpi noqanchejqa kawsakunanchej tiyan. Chayqa kashan Señor Jesucristo. Mana astawan kanchu nillantaq kaypiqa kay Zacarías p'ankapi jatunpi kinsa juch'uyninpi nin 4 hasta 7 kay jinamanta nisawanchis Tata Dios palabranqa kay chanta angelqa yanapaykuntaj kamacherqa Josué ch'ichi p'achasninta lluch'unankuta. Chanta chay angelqa nerqa, Qhaway, juchasniykita qhechuykuy, kunantaj kamachisqaj k'acha sonqo p'achamanta p'achallicherqaykuyki, nispa. Chanta nillarqataj, umanman uj llimphu ch'ulu churaykuychis, nispa. Ajina Josué umanman chay mosoj ch'uluta churaykorqanku, mosoj p'achawantaj payta p'achallichikorqanku. Chaykamataj ángel chaypi sayakullasharqapuni. Chanta Tata Dios angelnenqa Josueman nerqa, Kay jinata nin tukuy atiyniyoj Tata Dios, sichus ñankunampi purinki, tukuy kamachisqasniykitataj junt'anki chayqa, kay temploypi kamachej jina, jinata patiosniypipis qhawanki, chanta kay angelesniywan khuska kanki. Tata Dios entonces ima nerqa kay Josuetaqa? Ch'ichi ropaykita orqhoyki, llimphu ropata vestiyki, kamachisnisqayman jina purikunki chayqa, uj día qanqa kay angeleswan junt'uqa cielopi kawsakunki, cielopi purikunki. Jinamanta chayqa jatun promesa kashan noqanchispaj, imaynatachus Tata Diosqa juchanchista llimphuchawasunchis, hermanosniy. Manan kay cheqan evangeliowan payqa llimphuchawasunchis. Mana chaymanta iskayananchischu tiyan, astawan tukuy sonqowan chayta jap'ikunanchis tiyan. Tata Dios yanapawasunchis, orasunchis, hermanosniy. Tatay, yanapawayku kay vidapi palabraykiman jina purikunaykupaj, chay cheqan ñanniykimanta mana noqayku pantanaykupaj. Tatay, kay ch'ichi sonqota qhachuwayku, kay rumi sonqota orqhoy, uj aycha sonqota qowayku, llakikunaykupaj, mask'akunaykupaj qanta astawan. Chay kamachisqasniykiman jina purichikuwayku. Mama, kay laqha mundopi saqawaykuchu, qampa jina thaskichikuwayku, Tatay. Tukuy chayta mañakuyku k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.